Bom dia minis. Kel vídeo li N resolve na faze-l oji pamodi sta un kuza ki sa ta pasa ku omis kabuverdianus ki N ka sta nada kontenti. Dipôs ta fladu i tel ka gosta di omi, i tel ka gosta di omi ti inda é ku omi ki tel sa ta vive. Aha! I tel ka gosta di injustisa. Omis kabuverdianus, sta nhos feiu, sta nhos feiu. Undi ki algen bai ta obi, Omi kabuverdianu dja sota mudjer pamodi isu mas akilu, omi kabuverdianu dja mata mudjer, omi kabuverdianu dja da mudjer pankada. Ha? Pamodi? Sta nhos galanti. Anho nhos ten direitu di larga mudjer ora ki nhos kre, ka simé? Mas mudjer o ki larga nhos é pa nhos mata, é pa nhos sota, é pa nhos da pankada. Pamodi? Pamodi? N kre sabe pamodi. Ha? Nhos ta maxi nhos ta ranja un monti mudjer na rua nhos ta poi nhos mudjer kornu. So mudjer disidi na larga nhos pamodi dje odja otu ke kre. Larga-m matau. Bu ka ta fika ku mi, bu ka ta fika ku el. Pamodi? Ha? Nhos responde-m pamodi? Kel kuza li ten ki ta kaba. Kel kuza li ten ki ta kaba, minis. Mudjeris, nu djunta vós, nu djunta mô, nu djunta tudu kel ki nu ta djunta pa nu kaba ku isu, pamodi isu ten ki ta kaba. Ha? Ningen ka di ningen. Anhos ka kre un mudjer, má nhos ta larga. Nhos ta larga parvamenti. I mudjer ô ka kre nhos más, ka pode larga nhos. Pamodi? Ha? Ah! Anhos nhos ta simia midju, nhos kre kodje fijon. Nau! Bu simia midju é midju ku ta kodje. Nhos kalma, nhos kalma pamodi ningen ka di ningen. Un mudjer ka kreu mas, e ka kreu mas. Sima bo ora ki bu ka krel mas bu ta largal. Un mudjer ka kreu mas, e ta largabu. Nhos poi kel-li na nhos kabésa, kanbadas di maxistas! Divagar na mundu.